Bon apremidi, bilten Mil Lazournen pour sa Lendi le 23 Septanm. Dan bilten ozordi, dan son ladres kot Some Nasyon Ini lo lavenir, Prezidan Wavel Ramkalawan i dir i enportan ki bann pei i pli vilnerab i ganny enkli letan pe pran bann desizyon lo nivo mondyal. Bann manm Parlman pei manm Komisyon Losean Endyen pe partisip dan en seminar 2 zour lo size sanzman klima. E lo kote enternasyonal, nouvo Prezidan Sri Lanka in dir ki in pare pour amelyor sitiasyon lavi dan sa pei. Bann detay sa bilten. Some Nasyon Ini lo lavenir ki pe fer New York i antre dan son dezyenm zour ozordi, kot bann lezot dirizan pou kontinyen adres sa some. Kot louvertir sa some yer, bann pei manm ti adopte Pact for the Future oubyen Trete pour Lavenir. Sesel i parmi bann pei ki'n adopte sa trete. I annan 143 pei ki'n vot an faver sa trete, 7 kont e 15 pa'n vote. Sa lagreman in met an plas bann gran liny pour adres defi ki lemonn pe fer fas avek, tel ki sanzman klima, lentelizans artifisyel, osi byen ki reform dan Nasyon Ini ek bann lenstitisyon mondyal. Letan i ti pe adres sa some, Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan in ankor enn fwa lans lapel avek lemonn pour pran an kont rev ek laspirasyon bann pei ki pli vilnerab. In dir ki sel fason pour atenn lobzektif sa trete se pour enkli sa bann pei letan pe pran desizyon. We cannot afford to make commitments to strengthen global cooperation on climate action, sustainable development, and equitable access to resources, only to see them diluted in implementation. The harsh truth is that despite our ambitions, there is a real risk that these commitments will fall short, continuing to marginalize those who are already most at risk, shutting them out of the very decision-making processes that shape their futures. Ranforsi kapasite bann manm Parlman pei manm Komisyon Losean Endyen, COI, lo bann kestyon sanzman klima, i en seminar 2 zour ki'n konmanse bomaten lotel Eden Bleu. Sa seminar i ekspekte ed bann pei ki napa en lalwa lo sanzman klima pour kapab met enn an plas, ki ava an akor avek enn bann lobzektif Lakor Paris lo sanzman klima. Sa seminar in organize konzwentman par Lasanble Parlman Lafrankofoni e Lasanble Parlmanter pei manm COI. E Speaker Lasanble Nasyonal Sesel, Roger Mancienne, ki ti ofisyelman ouver sa seminar. Toutes nos îles, sans exception, ont subi des dégâts et des pertes dus aux événements météorologiques ces dernières années. Cyclones et tempêtes puissantes, provoquant des inondations désastreuses pour nous tous. L'année dernière, le cyclone Freddy a été l'un des plus puissants, persistants et destructeurs qui a frappé la région depuis longtemps. Vous serez d'accord avec moi que c'est quand même ironique qu'on donne à ces événements destructeurs des noms gentils comme Freddy, Caroline, Ana, Kenneth, comme s'il s'agissait de copains. Je me demande pourquoi nous les appelons pas Dragon, Monstre ou Dracula. Les événements climatiques ont bien sûr toujours existé, mais ce qui rend le changement climatique réel, c'est leur fréquence et leurs impacts croissants. Et les cyclones et tempêtes ne représentent qu'une partie de l'effet climatique. Certaines de nos îles ont souffert de sécheresses prolongées, et bien que les manifestations climatiques soient différentes, les effets néfastes sur la sécurité alimentaire et les dégâts économiques sont les mêmes. L'un des effets du changement climatique qui pourrait avoir les plus grandes conséquences à long terme est l'élévation du niveau de la mer, qui produit des inondations et érosion des côtes, susceptibles de modifier radicalement nos îles. Aux Seychelles, nous craignons de perdre nos îles coralliennes de basse altitude, ainsi que les zones côtières de nos îles granitiques. Chers collègues, Le temps de remettre en question la réalité du changement climatique est révolu. Le temps des prédictions et des avertissements est passé. Comme nous l'ont dit les experts, il sera difficile, voire impossible, d'inverser ces impacts. L'heure est de faire face à la réalité et mettre en place des mesures qui permettront d'atténuer l'impact ou de freiner les destructions futures. Et c'est pourquoi nous nous réunissons ici pour ce séminaire. En tant que parlementaires, nous devons voir quelle est notre responsabilité face à ce phénomène et être prêts à l'assumer. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, pe ankor enn fwa demann dimoun ki zot propriyete i baliz avek semen piblik dan kad proze semen lakot Ras Mahé pour zot donn permisyon pour sa proze pas lo zot propriyete. Sa lapel i sirtou pour bann zabitan dan rezyon Sid Mahé, kot sa proze 17.4 kilomet longer pou terminen. Minis ti pe koz swivan en lot vizit sa proze ki ti fer Vandredi avek bann zofisye Lazans Transpor lo Later ek bann zofisye proze dan son minister. Kot nou ete la, sa i form parti West Coast Road Project. Dernyen fwa mon ti vin la, mon ti koz avek zot ki nou pou fer resurfacing, selman konman dir se first layer, apre nou pou kontinyen avek bann pavements. La, parey zot trouve, bann pavements in preske fini, alor nou pe vin gete si i annan okenn issues, e mon krwar ki travay pe mars vreman byen. Lo wayleaves pour sa bout semen Anse Boileau ziska kot lotel Canopy, i mank nou apepre kat wayleaves. Savedir apepre ankor kat propriyeter ki nou ankor vreman pe diskit avek. E sa i osi en lapel pour tou bann dimoun ki nou ankor pe negosye avek pour silvouple korpore pour nou fer sa West Coast Road Project vin en sikse. Kot nou pou vwar pli lwen, sorti Anse La Mouche pour ariv kot Baie Lazare, Phase 1, ki ti konmanse plizyer lannen pase. Nou'n preske ganny tou wayleaves, i reste apepre kat wayleaves ki ankor pe negosye, e bann travay pe mars ase byen. Savedir mon krwar ki pour Anse Boileau, Anse La Mouche, Baie Lazare, nou kapab fer en sikse avek, e pli tar nou ava al dan son lot faz. Son lot faz se bann safety measures. Savedir enn, pour fer resurfacing semen, de, pour met bann elektrisite, nouvo elektrisite, bann crash barriers, bann lapenti lo semen, bann cat's eyes, tou bann lot mezir. Kot i annan en issue se Baie Lazare ziska Takamaka. La nou annan apepre 40 propriyeter ki pankor donn nou wayleave. E dan bann landrwa ase sansib, i kot popilasyon i ete, kot sa bann laboutik, e kot i annan bann bends dan semen, e kot de gran transpor i kapab frot ek kanmarad ler zot pase. Savedir la nou annan en vre issue, e sa vizit ek sa ki mon anvi demann press pour ed nou, pour nou kapab appeal avek sa bann dimoun. I annan ki nou pou fer land acquisition, akoz nou bezwen, kot semen i vreman narrow e nou bezwen fer road widening, mon krwar lentere piblik i pas avan tou. Alor, pou annan en pe land acquisition. Selman nou, nou pa ni tro anvi sa. Nou anvi ki tou dimoun i korpore, akoz nou tou nou pou servi sa semen, nou tou nou pou servi sa pavement, nou tou nou pou annan sa zoli lalimyer ki nou pou install, e tou sa bann safety measures i dan nou lentere, nou zanfan, ek nou bann lot dimoun ki ler nou ale, nou kit nou bann lakaz, nou kit nou propriyete pour zot. Semen la permanan li. Alor, silvouple, mazin tou sa ki mon pe esey dir zot e donn nou sa korperasyon absoli pour nou kapab fini sa proze. Kot Anse Royale i en challenge e nou pe gete si nou pou kontinyen avek menm stratezi, ki mannyer nou pou tackle. Akoz dan sa bout Anse Royale ziska Takamaka, lot kote Mahé, i annan en kantite issues lo wayleaves. Lasosyasyon bann Lotorite Por Losean Endyen, LAPOE, pe zwenn dan zot miting zeneral anyel kot Lotorite Por Sesel depi bomaten. I annan en pe diskisyon lo loperasyon sa lasosyasyon, bidze e plizyer lezot size ankor. I osi ekspekte eleksyon nouvo tyermenn sa lasosyasyon okour lazournen. Se Sef Egzekitif Lotorite Por Sesel, Sonny Payet, ki'n chairman sa lasosyasyon pandan sa dernyen 2 an. Mersi pour ki'n swiv, pas en bon lasemenn travay.